Asei kum tingkum February date 1 Sunday puinai hei Nirmala Sitharaman ruina budget parliament khou presented swlou kummei. Mi khou hei interesting swmei puat azuh nai the, mei tuang budget khou hei tabui twn hei syan pat gay gay tuang, tabui twn khou improve swmei khang nai bo asei kum tingkum, tabui tuang vision naina mei tuang vision, mei tuang budget hei pat kei tuang cho twmei lam hei gayhak gayhakmei tuang nai the. Infrastructure khang, manufacturing khang, defence khang azuh pat kei nina, azuh hei guang dat nina twmei ta, revenue, income azuh rammei tei expenditure azuh tat nina twmei tuang lam hei mei tuang budget khou ta ban nai the, mei tuang video khou ni ai hei salou puni e. Kaguayna sa bam mak sini important swmei lang ta lapatna ai sa puni e. Mi budget hei tabui cho ta bi ganv khou hei tabui thiak sw e tui tei India hei daic thau nuh puni cho. Syan azuh hei khou tei pat kei e tui tei akumhmei thiak India khou hei development phungc gang nuh puni cho. Akumhna India hei chap chana daic thauna meic thei rey tangna lungc nuh puni cho twmei tei rui budget ta bammei hei. Aniw thei budget tui e tui tei, sikum tingkum syan azuh hei pat kei nina twmei ta bam nuh e na ni hei tini chumhmei tuang de tiki thu, siangna meaning hei thanmei zauc e tui tei, tabui thiak hei India daic thau nuh puni cho. Tabui thiak hei kandih khou kaluanmei phungc guang nuh puni cho. Mi kaluanmei hei phungc guang nimei hei syan ganvsak thu kage nai pui ta the. Heikumhmei zaeng khou ruina development azuh guang khang hei syan hei zu pat kei tho, pat kei tho, pat kei tho twmei ta zanziloumei ta tabui cho budget hei. India independent phang rap khou ruina ataw phou lungc guangmei hei Sunday khou budget hei parliament khou lou keymei asei kum tingkum 2026 ruina first time de twna sa e. Ai sa kan kumna ataw ataw hei budget session bam bam e, parliament session samei thu meeting ta sa tuang e. Meeting duai ni, meeting next by next by next. Tingkum khou session kathumh nai e, budget session, autumn session, winter session samei tei ataw hei budget session hei bam tadi bam e, April phou bam kani di the. Asei kum tingkum tuang budget 2026 to 27 tuang vision tabui nai bo hei the. Mi tuang budget tuang vision hei Viksit Bharat samei tei tiguang thang khang hei the. Kumna akhat ruina Yuva Shakti driven growth. Viksit Bharat samei tabui cho twmei ta zauc khou. Kalam thu mi hei sei kum tingkum tuang budget tuang vision the, mi tuang tamhmei, mi tuang target the. Viksit Bharat samei thu India hei 1947 khou hei independence phang tuang. Independence phang the, independence phang tanpui tang hei 2047 khou hei tingkum phay khat tang ni tuang. Kum e tui tei centenary ta puni the. India hei independence phangmei tang hei tingkum phay khat tangmei tingkum kiu thu India hei developed nation hei guan puni the hei the. Ataw taw India hei develop namei na developing nation dina ni. Kumpui zaeng khou ruina India hei 2047 khou thu developed nation guan puni the. 2047 khou hei India independence phangmei tang tingkum phay khat tangmei ni ta puni e, centenary ni ta puni e. Mi khou ki tu India hei daic thau rang rangna charin diam daic thau puni the, ramh guayna mi kai ram kandih khou ni ngang dat ni thu mak ge, changdui bam nuh e, technology khou bam nuh e, infrastructure khou bam nuh e, syandui khou bam nuh e, living standard khou bam nuh e, kaguayna khou hei lungluan khou bam nuh e, kaguayna khou daic thau puni the. Heikumna India hei develop tuang country hei sw puni the twmei tuang e da. Mi tuang Viksit Bharat samei thu mei the, mei tuang aim na si, asei tuang tuang budget tuang vision hei heina Viksit Bharat tuang e na si. Tharau nai themei tei kumna ataw taw aniu thay namei ruina developed country hei tabui bui cho tabui kan khou Norway, Ireland, Switzerland, Germany, US, United Kingdom, Australia, Japan kaniw ku sin the. Kaniw hei HDI index hei mpeyna kaw tu ni. HDI index kawmei guay thu developed nation lou the. Tiki thu India thu 0.6 naina kummei thu mpeyna low sw di e. 0.8 na sina tang hei tui tei developed country guay kani di the India hei. Tiki thu mei tang khang ga di e. HDI, Human Development Index samei tabui cho twmei ta ai video suai makna kasiamhlou dat puni e. Mi tuang concept ganvsak kage nai e, ganvsak la nipui zaeng khou ruina, khou ruina ngalou kani the. Hei the Viksit Bharat ta bammei kiu 2047 khou hei India hei developed nation sw khang. Tabui sw twna 2047 sw bam tuang twpui ganv khou hei India independence phangmei hei tingkum phay khat tang puni na si. India independence phangmei hei tingkum phay khat tang puni di thina si 2047 khou hei. Kumna akhat da ruina main focus swmei hei, main vision hei tabui cho twpui ganv khou hei Youth nunc, Indiamei tuang youth azuh hei nai the, ataw hei crore crore nai the. Hei guay ti kan focus swmei tuang vision akhat e. Kaniw ti hei main target swna lou e. Asei daw luan tuang budget 2026 to 27 khou hei India hei kalaimei phungc guang khou tui tei youth khou rui nai e. India hei changing azuh hei phungc guang khou tui tei youth khou rui nai the. Alau khou rui nai the, kumpui zaeng khou ruina main focus swmei hei mansei ta thow thow group ta cho ta pi ganv khou hei youth ta focus sw e. Kaniw ti hei karuan thau khang, ningting tiirou khang, lairik lisu tiirou khang, rammei tei hei sing bam tu khang twmei ta re. Heikumna mei tuang budget khou hei duty kathumhmei tiirou e. Sam kiu thu mei tuang budget nai bammei hei mei phauh tii tangclou nina re. Hei phauh hei tii tang tangclou nina re. Mei tuang budget hei, hei guay mei kathumhmei tii tangclou mak ge tui tei keina mak ge. Asei kum tingkum khou hei hei the. Tabui duty cho mei kathumh ta bammei kiu. Number one khou thu India economic growth hei thak dat makna ku tu khang hei the, kei dat mak khang hei the. Aniu thay nimei ruina asei kum GDP hei thei kum ta khang suang 7.4% hei gei thau e twna sa e. Simei gei bammei tei khat sina tihan dat mak khang 7.4 hei gei the, kumna next year ruina 6.4 na increase sw the, hei ta nuh mak ge. Tii gei khit khit nina de, si daw ruan na asei kum tingkum 7.4 ta bammei tei next year tu 7.6 ni, 7.8 ni, rammei tei 8% ni increase sw nina de, samei kiu thu economic growth sw nina de hei the. Or tabui bui bam sini India tuang economic hei tihan dat mak khang hei the, economic growth sw mak khang. Tabui bui sina tihan dat mak khang. Exact khou bammei tu kai mak ge tiki thu tihan dat mak khang twmei ta re taw, mei tuang duty hei. Tabui duty twpui ganv khou hei mei tuang budget khou kasiamhloumei hei heikum khang twmei tuang e. Tabui bui bam sini India hei tihan dat mak khang hei the economic luan khou. Number two tuang duty hei tabui cho twpui ganv khou hei, ai sa ding cho duty kathumh nai sa ding cho ni. Number two tuang duty ruina tabui cho twpui ganv khou hei, India kun padeih khou hei 140 crore tu guay naina mansei hei. Mi mansei guay ti hei tipianlou khang mei tuang budget ruina hei the. Ai sa ding cho budget naimei hei syan hei zu pei gei khang nan ramh mak ge. Tabui thiak sw e tui tei mansei, tabui thiak sw e tui tei India hei tidai thau nuh nina, tabui thiak sw e tui tei income guang nuh nina, tabui thiak sw e tui tei mansei nunc guay ta tipianlou nuh nina heina si. Hei khang ruina syan pei kei khang kage nai tina. Aniu hei budget tu e tui tei syan na khang ning tina ni. Kummei zaeng khou ruina mei tuang budget duty kanhei hei tabui cho twpui ganv khou, mansei nunc tuang lungning, kaniw ning bammei, kaniw sw ni e bammei guay tei tiguang tangclou khang. Tabui thiak twpui ganv khou aniu thay the, kumna syandui ruan khou bam nuh e, rammei tei taanvdui tiimei ruan khou bam nuh e, rammei tei chaengdui kasiamhloumei bam nuh e, rammei tei service azuh tiimei bam nuh e. Hei the mansei nunc guay lungning tipianlou khang housing scheme azuh bam nuh e. Kaguayna sa bam mak sina am thay the ning e. Number three ruina tabui cho twpui ganv khou hei, India khou hei resources azuh nai e, India khou hei opportunities azuh nai e. Samei kiu thu example sa khou, number three khou thu tabui cho twpui ganv khou hei, India kun padeih khou bam bammei mansei guay hei resources, opportunity azuh ti hei meic guayna khang tichamh lap tii nina de hei the. Ataw aniu thay e, taanv tuang opportunities azuh nai e khou the. Kumna entrepreneur sw khang opportunities azuh nai e. Rammei tei meic saengmei daihmei sw tu khang, rammei tei businessman phauh tu khang opportunity azuh nai e hei the. Thowkumhmei tingam heimei tei entrepreneur sw khang, rammei tei MSME khou guang khang, kaniw hei, kaniw rana tu pay mak e na. Heikumhmei zaeng khou ruina government ruina help sw puni hei di da. Example sw khou healthcare khou bam nuh e, education khou bam nuh e. Nang hei ataw hei education khou daih daih khou hui ngam mak khe sa khou, hui ngam mak khe. Heikumhmei ganv khou ni government ruina help sw puni. Example sa pui ganv khou hei scholarship tiimei kummei, hei guay tei re sa bammei kiu ni. Hei na ramh mak khe opportunity gay gaymei, scheme gay gaymei. Heikumhmei rammei tei justice bam nuh e, infrastructure kummei samei kiu thu chaengdui kasiamhlou mak kummei kage naimei guay hei meic guayna khang hei nthuihna tii pat nina de. Karang khat tu chaeng gayna kasiamhlou, kabam khat khou kasiamhlou ma, kabam khat, kabam gay, kabam khat khou thu universities gaymei kasiamhlou, kabam khat khou thu khat kasiamhlou ma, kabam khat khou thu hospital gada gaymei kasiamhlou, kabam khat khou thu swlou ma si hei tei ri da. Ai sa bammei kiu meic guayna nchamh lap hei sikum tingkum tu phang nina de. Twmei tuang duty kathumhmei ni hei kathumhmei the ai sa bammei hei. Ai kara rui sa kading e, vision hei tabui cho twpui ganv khou hei Viksit Bharat 2047 khou hei India hei developed nation sw khang ni, independence pangtanmei tang tingkum 100 takmei tuang ni India hei developed nation sw khang twmei khat ding tira, akhat ruina duty kathumh tiilou ding chu ni, tiiloumei tei kumna vision akhat ruina youth nunc guay khou kadai swna focus sw e chamei tei ni, daic thau khou, daic thau mak khou ti tei youth khou nai e twmei ta India youth nunc khou ni kasa focus sw e samei ta mi tuang vision ni. Akhat number, akhat ruina duty kathumh tiilou sa ding e mi tuang budget khou hei. Tabui cho twpui kan khou hei India hei economic growth khou han dan mak khang tabui bui bam sini, ku tan ta mak khang tingkum pum kumna India hei ataw hei fourth largest economy khou bam e ni. Heikumna India hei katumh kasanna third khou ta khang twmei ta leizuan bam tuang the. Heikumna hei ta ku tang khang hei tei thak dat makna kumna karuan khou khang. Number two tuang duty ruina tabui cho twpui kan khou hei kandih kun bam bammei mansei, India kun khou, India kun padeih khou bam bammei mansei guayna ti hei tipianlou khang kage naimei khou supply swna airport job bam nuh e, kage naimei guay infrastructure bam nuh e. Number three khou ruina tabui cho twpui kan khou hei opportunities azuh hei nai bammei tei tithuilou khang, tiguang tang ngam khang. Hei guay hei tithui khou tu tei ramh khat kage naina si. Tabui cho in mi tuang budget ruina kasian kadai swna paikeymei hei kabam ngasak naina, kabam hei lu ru gay naina. Kumna ai ruina kansak sa puni kaguayna pan bam mak sini. Hei guay tei tiguang tang khou tu tei number one khou thu manufacturing khou hei chuchuipui ta hei, hei ti da. Manufacturing samei tabui cho twpui kan khou hei secondary sector khou ta puni e. Primary sector hei agriculture ding e. Kumna service sector tu service the. Tertiary sector twna ni sa bammei tei ni. Heikumna number one khou thu ai sa ding e, manufacturing khou hei chuchuipui ta na si. Heikumna mi tuang manufacturing hei area chanei khou la na si. Manufacturing hei samei thu factory khou bam nuh e, industry khou bam nuh e ni. Mi tuang area hei chanei khou la e manufacturing khou hei. Manufacturing samei thu takumhmei gan ta makmei na bam pue tu tei puat kasiamh patmei guay ta the. Example sa khou pheyban kasiamh patmei the, electronics tuang puat kasiamh patmei the, TV kasiamh patmei the, ramei tei tian kasiamh patmei the, napuang kasiamh patmei the, anything kasiamh patmei guay ta manufacturing sa e. Kumna pu kasiamh patmei ti kan the. Manufacturing khou hei sector chanei ta la e. Number one khou thu biopharma tuang manufacturing khou hei the. Biopharma samei thu tabui cho twpui kan khou hei pu dui rang khou medicine kazat kazat pu dui rang ni, vaccine tuang bam nuh e, injection tuang bam nuh e, ramei ki tei, ramei tei antibiotics tuang pu dui rang bam nuh e, any drugs, drugs guayna ta thu na mak ge de. Living cell, living organism samei ki thu karhik khou ruina kasiamh patmei tuang pu nunc ta sa tuang e. Karhik khou ruina kasiamh patmei pu twpui kan khou hei, heikumhmei zaeng khou ruina, heikumhmei zaeng khou ruina asei kum tingkum hei 10,000 crore hei biopharma sector samei thu pu dui rang tuang sector khou hei paikey kan e. Heikumna Biopharma Shakti samei hei Indian government ruina launch sw tei asei kum tingkum mei tuang budget khou hei. Biopharma twpui kan khou hei pu kaguayna ta tu hamh mak ge de. Mi tuang concept kansak thu kage nai da re. Mi tuang bangc khou hei clinical trials tuang azuh ni ringcthau puni. Clinical trials samei thu aniu thay e, pu hei phungc pat rey pui kan khou hei test sw ding chu ni. Phungc pat pui kan khou hei test swmei, drug phungc pat pui kan khou or vaccine phungc pat pui kan khou hei trial swmei tuang. Samei thu phungc pat mak khou tei tada rey tuang ni hei ta trials twna kaw e, clinical trials twna kaw e. Kumna example sa khou COVID vaccine phungc key pui kan khou hei clinical trials hei phase 1 to 3 kumna tat rina. Samei thu trial swmei tuang phase kumna last khou nuh the twna pat tuang e. Khou hei maansei azuh hei volunteer sw puni. Mi tuang budget ruina samei thu mi tuang infrastructure hei mpeyna kasiamh thau puni the hei the, mi tuang biopharma tuang manufacturing bangc khou. Kumna mi tuang biopharma bangc khou hei biologics pu azuh ni kasiamh pat puni the twna sa e. Mi hei tabui cho twpui kan khou hei cancer khou treatment swmei, diabetes khou treat swmei tuang pu, drugs tuang lam sa pui kan khou hei bio tu e tu tei living organism khou ruina kasiamh patmei tuang pu guay ta sa tuang e. Mi hei concept mpeyna hui khang nai e. Mi lam thu khou hei thaklou kan ni the. Seven khou ta naimei ti hei number two ruina tabui cho twpui kan khou hei Semiconductor Mission 2.0 hei the. Semiconductor Mission khang hei 1000 crore hei asei daw ruan financial year 2026 to 27 khou hei patkei puni. Semiconductor hei important swmei aniu thay khou nge ning e. Semiconductor hei thakumhmei gaymei tuang country thu, mi tuang country thu daic thau kani di the. Taw hei Taiwan ni kazanc tat bam e semiconductor gaymei khou hei. Kumna US ruina gang riu, India ruina guang riu ni bam e. China ni peyna gay e mei semiconductor hei. Mei hei gay e tu tei tabui sw tu twpui ganv khou hei, aniu smartphone sin bam ding cho, laptop sin bam ding cho, TV nai bam ding cho, kumna electronics tuang puat kazat kazat nai bammei guay hei semiconductor mak ge tu tei upai khat sina mak e. Aniu ta electricity azuh ni nai bam e. Nai bam e tiki thu gayna electricity ni generate sw ngam ni tuang mak ge. Mei tuang semiconductor nai tu tei computer kazat kazat, memory device kazat kazat, ramei tei control system, automotive, sensor, vehicles khou nai bammei kazat azuh hei, gari khou nai bammei tuang kazat azuh system azuh hei semiconductor mak ge tu tei zero. Heikumna khat ruina medical device kazat kazat nai, hei guay tei ni zero, semiconductor mak ge tu tei. Hei the, kumna khat ruina tabui cho twpui ganv khou hei solar panels aniu thay ding cho. Hei guay ti hei semiconductor mak ge tu tei zero, khat sina upai mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina number two khou hei main focus ti hei tabui cho twpui ganv khou hei manufacturing bang khou naimei hei semiconductors. Semiconductor Mission 2.0 ni launch sw the. Mei hei azuh pakei bo syan hei 1000 crore pakei puni hei the. Kumna akhat ruina important sw liangmei tabui cho twpui ganv khou critical minerals. Critical minerals sa makna rare earth minerals sa rei khou. Rare earth elements hei ataw hei kandih khou hei kazanc tat bei khat the. Mi mak ge tu tei semiconductor ni nai ni tuang mak ge. Semiconductor nai bammei hei mei tuang rare earth minerals nai tina re. Thow gay riang cho taw kandih khou hei thay khang the, China ruina gay riang e na. Kaniw hei manufacture ni sw, extraction ni sw, sum ni sum pat, kaniw hei processing ni sw, ramh guayna kaniw rui control sw bam tuang. Kum tini ataw aniu electronics tuang device kazat kazat China khou ruina huang huangmei economic khou hei tanna sw bammei hei rare earth mineral hei China gay tina si. Hei the, India thu mi rammei peyna swan ni China. Number three tuang focus ti e. Kumna rare earths tuang corridor hei nai. Corridors tabui cho twpui ganv khou thu thow cho India khou hei state hei padeih ta la the. Odisha tei, Kerala tei, Andhra Pradesh tei, Tamil Nadu. Kaniw area khou hei rare earths mineral na na mak ge, critical minerals ni nai e twna mei bam khou hei. Heikumhmei zaeng khou ruina mei tuang area ti hei rare earth corridors twna phuklou the, mei tuang budget bang khou the. Kumhmei zaeng khou ruina mi khang ruina syan azuh hei pakei puni the. Asei kum tingkum tuang budget bang khou. Akhra sa tan kan the, rare earth minerals mak ge tu tei semiconductor mak ge, semiconductor mak ge tu tei tabui technology samei guay zero. Tiki thu aniu thayrou nimei ruina rare earth mineral hei mak sini semiconductor kasiam nuh de, mi tei tabui cho twpui ganv khou hei critical mineral. Critical minerals le rare earth minerals hei bye bye de. Semiconductor gayriang gayriangmei thu rare earth mineral khou nai e. Heikumna rare earth minerals mak sini silicon kummei example sa pui ganv khou hei kaniw thu critical minerals bang khou bam e. Samei thu rare earth minerals mak sini semiconductor tu kasiam nuh de. Tiki thu mi ta guang tang mak ge. Kumna number four khou hei focus swmei tuang manufacturing khou hei tabui cho twpui ganv khou hei electronics tuang e twna sa e. Electronics manufacturing. Ai taw sa bammei manufacturing bang khou di e. Electronics hei kazat kazat kasiam pat puni the hei the. Kumna electronics component manufacturing scheme ni launch sw pun the khou hei. Azuh cho syan pakei nimei hei twpui ganv khou hei 40,000 crore hei pakei puni the mei khang ruina. Heikumna electronics sam thu tabui cho twpui ganv khou hei battery louna or electric sinswna, sinsw nuhmei puat tei. Example sa khou fan niatna Chinese made tuang fan hei kaniatna kaning bam ni cho hei tini electronics twna sa the. Nang tuang gari ni battery louna swmei tui hei tini electronics the. Heikumna khat ruina phone the, laptop the, TV the, battery ram mak ge tei electric sinswna sinswmei puat guay ta electronics twna kaw e. Example sa khou grinder hei aniu rana pinna swmei tuang grinder akhat nai katuang e. Hei tei thu electronics nam e. Kalam thu khou hei battery sinswmei, electricity sinswmei. Tiki thu grinder akhat nai da katuang e. Battery sinswna bi tiaklou tei karana kaning ni ni. Kumna akhat ruina electricity khou tei puatlou pui ganv khou hei bi tiaklou ti tei karana kaning na ni. Hei ta tabui cho twpui ganv khou hei electronics device. Hei the, heikumhmei manufacturing hei charin diam kasiam pat puni the hei the. Kumna sam bai bai kei puni the, gayhak puni kum the, mi tuang topic kaguayna sa pui ganv khou hei, khwang nei khwang thumh na guay thu tat kani e. Akhat rui na textile, textile samei thu pheyban kasiamhmei tuang industry, factory hei chap chana improve ti sw puni the. Hei the, kumna asei daw ruan 7 khou kapahmei hei, mei hei textile ni kazauh de. Textile tu e tu tei khunggup tei, pigup tei, pheyban nang pu bammei guay, ramei tei phey, blanket, kamuan, kaguayna ta textile twna kaw the. Mi tuang industry hei chap chana improve sw puni e, syan azu pakei puni e hei the. Akhat rui na capital goods tuang manufacturing hei tikau puni. Capital goods manufacturing sam tu tabui cho ta pi gan khou hei machine kasiamhmei tuang, machine kasiamhmei tuang factory, machine kasiamhmei tuang industry hei chap chana tikaruan thau puni twna sa e. Capital goods samei hei tabui cho ta pi gan khou hei puat akhat hei sinsw ngana puat akhat kasiamh padammei puat ta sa tuang e. Machine kummei bam nuh e. Kumna ataw rui na tabui cho ta pi gan khou hei kaguayna sa ra khe, kaguayna sa ra khe, katina sam kaina important swmei puat ai khat salou puni e. Budget samei hei Indian Constitution khou hei Article 112 bangc khou hei mak ge. Indian Constitution khou hei budget samei latkaeng mak ge. Tiki thu Article 112 bangc khou hei annual financial statement samei nai. Hei ta budget twna aniu hei phu bam the. Mi tuang annual financial statement samei thu budget hei April 1 khou rui na March 31 phau hei run sw khang e twna sa e. Samei ki thu sinsw khang e twna sa e. April 1 khou rui na March 31 phau ta tabui kaw bo tabui gan khou hei financial year twna kaw e. Budget samei gan khou hei expenditure tara ramh mak ge, revenue di kan de. Income le revenue hei tabui khenamei cho. Mi tuang budget khou hei revenue samei nai. Revenue samei thu tabui cho ta pi gan khou hei Indiamei rui na syan taanv gang namei guay ta revenue sa tuang e. Mi hei macro economics luan khou sa tina re. Indiamei guay rui na syan taanv guang namei guay ti hei revenue twna kaw e. Income samei thu tabui, income samei thu nang kaguayna syan taanv gang pui gan khou hei expenditure hei tadat taanvpui tang liamlou duhmei tei income e. Chumna guangmei ta thu revenue. Tiki thu expenditure re, revenue re khuat pui gan khou hei liamlou duhmei tei tabui cho, income twna kaw e. Mi tuang budget khou hei component hei kanei naina main swna. Number one khou thu revenue. Revenue samei thu tabui cho ta pi gan khou hei syan guang namei guay ta ni. India hei tabui bui twn khou rui na syan guang puni cho twmei zam tari da. Hei hei number one khou thu tabui cho ta pi gan khou hei income tax the, corporate tax the, sale tax the, heikumna excise duty, heikumna kazak zay gang puni the, heikumna khat tu rui na non-tax revenue, fee khou rui na, license khou rui na, kumna public enterprises khou rui na, akhat tu rui na loan lamei khou rui na, international khou rui na bam nuh e, ramei tei India rung khou rui na bam nuh e, syan pou khou rui na syan guang nuh e, hei the, mi tuang budget bangc khou hei. Hei ta revenue sa e, guangmei guay ta ni revenue. Akhat tu rui na expenditure nai. Expenditure sa pi gan khou hei expenditure kazat kanei nai aniu hei thay nimei rui na. Mi tuang budget bangc khou hei, zikum 2026-27 bangc khou hei tabui cho ta pi gan khou number one khou thu revenue expenditure. Revenue expenditure samei thu tabui cho ta pi gan khou hei syan hei patkei ru pui gan khou mi bam khou tu rui na syan guang dat lak namei tuang area guay ta sa tuang e. Nang hei syan tiipatlou the, mi bam khou ta syan crore crore pakeilou the, luai the, khou tu rui na income or revenue hei guang dat lak namei tuang bam ta tabui cho ta pi gan khou hei revenue expenditure twna kaw e. Example sa khou, nang hei syan hei salary tii the, hei hei expenditure di de, expenditure sam tu syan tat nimei tei meic kai ram khang salary tii the, or subsidy tii the, interest payment tii the, salary sam tu government service tii bammei guay khang salary tii the, hei the, kumna subsidy tii the, subsidy samei hei, subsidy samei tabui cho ta pi gan khou hei, aniu hei napsa bangc khou hei ration card naina lupa likdai tuang kilo khat khou lupa likdai tii nimei ti hei lupa kaneina, lupa kathumhna, lupa panguhna khang aniu ru taw ding cho ni. Heikumna lupa chui panguh bu du guay thu government rui na bear swlou ti si mi tuang man ta hei ti the, subsidy ti bammei kiu 25 rupees tu subsidy swna laa kan the. Har hei 1000 rupees du gaymei ti hei only 500 na khang phang e, tangkhay tu government rui na zauclou khou the, hei ta subsidy na ni. Kumna subsidy khang, salary khang, interest payment khang, interest payment tu aniu thay the, mi guay khang tat nimei ta revenue expenditure e. Kalam thu government rui na salary hei zu ti, tarap hei zu ti pat, mansei hei zu khang ni government service sw bammei nunc khang ramh ki tei, subsidy hei zu ti pat, interest payment hei zu sw bammei hei mi bam khou tu rui na syan hei income guang dat ni thu mak khe, revenue ni guang dat ni thu mak khe, tiipatlou the, luai the. Capital expenditure sa tabui cho twpui ganv khou hei, aniu hei syan pat keylou pui ganv khou hei mi khou ruina syan guang dat nimei ta capital expenditure twna kaw e. Example sa pui ganv khou hei nang hei gari hei riu the, gari hei lupa lakh 1 khang riu the, tiki thu mi tuang gari hei sinsw pui ganv khou nang hei syan peyna guang dat puni na si. Hei ta tabui cho, capex twna ni kaw e. Hei ta capital expenditure. Syan pat key pui ganv khou hei guang dat nimei ta, hei ta tabui cho, capital expenditure. Capital expenditure hei infrastructure, gari chaeng khou, railway khou azuh sw puni e. Kumna education khou, defence khou. Revenue expenditure samei thu nang hei syan pat keylou the, tiki thu nang khou khat sina guang dat ni thu mak khe. Luai the, nang patlou khou the, syan tiilou khou the, salary tiilou khou the, subsidy tiilou khou the, nang khou tw ruina syan khat sina taanv guang dat ni thu mak khe. Mi ta tabui cho, revenue expenditure. Kumna asei kum ding kum 12.2 lakhs crore hei khwalou tei capital expenditure khang. Mi ta tabui kaw bo, capex twna ni kaw e. Asa ding cho capital expenditure samei thu syan pat keylou pui ganv khou guang dat nimei tei ni, guang dat nuhmei tuang syan ta. Hei ta ri, mi syan pat keylou pui ganv khou hei India GDP peyna grow sw nimei tuang how tuang. Kumna asei dau lan hei 12.2 lakhs crore hei mi khou hei pat key puni. Kumna India kaguayna total expenditure hei zauc pui ganv khou hei financial year 2026 to 27 tuang budget hei zauc pui ganv khou hei kaguayna azuh hei key puni cho twna khwatloumei hei 53.47 lakhs crore hei khwatlou e tei, rupees khou de. Kumna akhat da ruina zauc pui ganv khou hei tax reform khou akhat hei mi budget khou hei propose sw guangmei akhat nai, mi tei accepted sw puni the, sw pung the twna ni bam e. Tiki thu chap chana sw e tuang thu mak e. Tabui cho twpui ganv khou Income Tax Act 2025 hei the. Mi ruina ataw nai bammei tuang Act 1961 tuang Act ta replace sw puni twna sa e. April date 1, 2026 khou ruina hei the. Kumna akhat ruina 16 Finance Commission ni kasiam puni twmei tuang nai. Hei ram thu peyna saeng kani di the. Kumna akhat hei important swmei tabui cho twpui ganv khou hei defence khou hei 7.85 lakhs crore hei pat key puni twna sa e. Defence samei thu aniu thay the, military luan khou. Kumna akhat ruina agriculture le rural development khou hei 1.4 lakhs crore le, kumna 1.97 lakhs crore di tei. Kumna akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei education khang hei 1.39 lakhs crore hei pat key puni twna sa e. School education bam nuh e, higher education bam nuh e, rammei tei mi hei skill development tuang ni bam nuh e. Mi guayna ta thuanc ku de zaucloumei khang tei. Kaguayna chang thu ai sa ngam mak khe, khou hei kalam thu mi tuang topic hei peyna daih pui zaeng khou ruina mi guayna ta thuanc ku the. Mi tuang topic khou ruina latpatna akhat akhat swna kage naipui tei news khou hei ariu gay e tu tei ai hei mi tuang topic lang chana latpatna sa bam puni de. Mi guayna ta thuanc ku the.